tip para ayudar a conciliar el sueño de tu bebé. Si buscas calma para la hora de dormir, este dato es para ti. La máquina de ruido blanco de Supermom. Esta máquina ayuda a bebés, niños, incluso adultos a dormir mejor. Tiene 26 sonidos calmantes integrados, vientre materno, canciones de cuna, ruido blanco, entre otros, con la finalidad de cancelar el ruido ambiente, emitiendo sonidos suaves. Tiene 7 colores y 3 intensidades de luz. Posee seguro para niños y lo mejor, opciones de temporizador y volumen ajustable. Y atención, porque tiene batería incorporada, recargable en 3 horas y con duración de hasta 20 horas. Yo lo ocupo con mi bebé para dormir en las noches y en las siestas, logrando que se relaje muchísimo. Lo súper recomiendo.